Yuk. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita balik kanan. Dan ini saya mau jemput kawan saya yang satu tadi itu, yang dia putar balik karena motornya trouble. Jadi biar saya jemput. Dan paling nanti kita ketemuan sama mereka di jalan lagi. Mulai barbar. Kalem, jembatannya rusak, kalem. Si Meli lawan si Bruno. Ini motor depan ini namanya Bruno motornya. Jaket gua lepas nih. Yang lainnya ketinggalan di belakang. Tim santai soalnya. Tim gas tipis-tipis, bukan gas betot. Bro. Ora. Ayo dipitan yo. Ayo dipitan ayo. Oke, gua duluan jemput kawan gue yang tadi. Kalem coy, kalem. Iya. Jalannya jelek ya. Gua skip. Gelap. Weh, 14.
Cok, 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 cok. Lah yo. Diangkat mau. Mau tak bel mau. Waduh, aku Orang susu lah. kenapa Kang? Foto aku.